G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ k'o yawˇ hpehꞈ sheˍ. A ciˉ hk'oˆ yaꞈ mawˇ awˬ shaˍ, yawˇ htaiˍ hkawˇ a sheˍ, yawˇ caꞈ taw a sheˍ, yawˇ a shaꞈ teˇ chaw chehˇ pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ ce. G'uiˬsha kaꞈ laꞈ sheˍ-oˬ leh, awˬ bon jaˇ leh, yehˬ hkawˇ kaꞈ sheˍ, chaw kiˇ daꞈ. G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ chiˇ mvuh sheˍ-oˬ, a meh. Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw ngaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw tuˬ ve 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ha nyi g'aw ngaˇ ve lehˬ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ 2 leh ve 9 leh 10 leh 10 awˬ hk'aw lo, Second Thessalonians leh, chapter 2, verse 9 through 10. Teˇ mehˆ naˍ baˬ Liꞈ hpu cawˬ ve 296 leh, 296 awˬ hk'aw cawˬ yaˇ-oˬ leh, ka naˉ nehˬ 9 leh haꞈ taˍ g'aw gaˇ yaˇ. Ka naˉ nehˬ 9 leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve na lehˬ, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ laˇ leh, Saˍtanˍ te laˬ sheˍ, kanˉ haˆ cuˉ leh laˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Kanˇ paˍ hk'a pehˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu aˇ heˍ yuˬ biˇ yuˬ tuˬ awˬ heˆ leh, anˇ tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ te sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ sheˍ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ heˍ yuˬ biˇ yuˬ tuˬ, heˍ yuˬ biˇ yuˬ g'a tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ le le haꞈ yehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ laˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Luˬ k'ai sheˆ k'ai sheˍ chaw teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, htaiˍ hkawˇ sheˍ haꞈ g'a tuˬ, htaꞈ g'a tuˬ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ haꞈ haꞈ sheˍ nyi ma maˇ cawˇ sheˍ pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. Taˇ laˇ ve liˇ g'awˬ ve lehˬ, Second Thessalonians chapter 2, verse 9 to 10. This evil man will come to do the work of Satan with counterfeit power and signs and miracles. He will use every kind of wicked deception to fool those who are on their way to destruction, because they refuse to believe the truth that will save them. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ laꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ geh dawˇ ngaw ve lehˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ laꞈ sheˍ chi ve awˬ hk'aw lo, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ 2:9, 10 awˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ lawn nuˇ mawˬ, today themes k'oˆ ce, How can I tell the difference between true and false prophets? K'oˆ ce lehˬ, How can I tell the difference between true and false prophets? Kaˬ laˇ ve hk'e k'oˆ laˇ ce mehˍ. Laˇ hui ve awˬ hk'oˆ hk'e te leh ngaˬ shiˍ g'a tuˬ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ce tcuh kaˍ vaˍ k'oˆ ce a. Chi ve a nyi yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ ngaw ve lehˬ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ lehˬ, nyiˇ ceuˬ mehˍ. Nyiˇ ceuˬ cawˬ, teˇ ceuˬ a htoꞈ le k'oˆ ve, nyiˇ ceuˬ cawˬ ve lehˬ, cawˇ leh maˇ cawˇ sheˍ, real or not real k'oˆ sheˍ mehˍ. Hk'e ve daꞈ leh maˇ daꞈ sheˍ cawˬ sheˍ awˬ nyiˇ ceuˬ lehˬ, hk'e ve love and hate, haꞈ sheˍ leh caˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ, kind and unkind lehˬ, yawˇ yanˇ sheˍ cawˬ leh maˇ yawˇ yanˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ sheˍ, nyiˇ ceuˬ cawˬ sheˍ. Awˬ nuˇ ve Saˍtanˍ leh G'uiˬsha, false prophets and true prophets k'oˆ ve cawˬ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ tcuh kaˍ paˍ leh hteˇ cawˇ sheˍ tcuh kaˍ paˍ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Fake money leh real money cawˬ sheˍ yaˇ. Hpu maˇ heˆ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ leh hpu awˬ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi htaˇ lehˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ sheˍ. a nyi g'awˇ hk'a hk'a shuˍ mehˍ, hpu awˬ htaˇ hpawˇ g'awˇ hk'a hk'a shuˍ lehˬ, different maˇ cawˬ, a nyi g'awˇ hk'a hk'a shuˍ, peˇ kiˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ ve Liꞈ hpu, $20 bill, $10 bill, $5 bill, $1 bill, $100 bill. Awˬ htaˇ hpawˇ tawˇ shuˍ, hk'e maˇ k'oˆ, yehˇ cawˬ hawˬ, yehˇ kuˬ g'awˇ yaw ce cawˬ hawˬ, is real or not, is real or unreal k'oˆ ce, yehˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ g'awˇ shiˍ ce a leh, hk'e maˇ nyi nyi maˇ shiˍ maˇ cawˬ leh a nyi te maˇ g'a. Hk'e maˇ k'oˆ teˇ pawˆ pawˆ a nawˬ hk'e shuˍ ca g'a ve, ngaˬ maˇ shiˍ maˇ cawˬ leh ngaˬ real mehˆ ngaˬ maˇ shehˍ ngaˬ fake te maˇ g'a, maˇ nyi leh a ve te maˇ g'a leh k'oˆ ve, kaˇ laˇ nawˬ hpu maˇ heˆ shiˍ pa taw ve, I do not know k'oˆ ve, I do not know, I don't have machine k'oˆ ve lehˬ, nyi nyi heh k'oˆ ve yaw shiˍ lehˬ, laˇ hk'aw ma teˇ g'aˇ maˇ la leh, a nyi te maˇ g'a leh, shu hpehꞈ leh a nyi yuˬ leh taˍ te taˍ te paˍ te leh, real money leh fake money cawˬ ve, cawˬ ve yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw leh, yaˇ nyi a nyi dawˇ g'awˬ tuˬ a yiˇ iˍ shiˍ mehˍ, iˍ shiˍ mehˍ lehˬ, yaˇ nyi ngaˬ dawˇ g'awˬ gaˇ shiˍ g'awˬ, I like to talk about false prophets k'oˆ ce. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ce, tcuh kaˍ paˍ, tcuh kaˍ paˍ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ heh leh chaˍ, nawˬ tcuh kaˍ paˍ, tcuh kaˍ paˍ liˇ k'oˆ lehˬ, paˍ leh ma leh groups lehˬ, tcuh kaˍ paˍ leh tcuh kaˍ ma leh k'oˆ ve a, a nyi shiˍ tuˬ luˬ yaˇ a nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma ve, maˇ cawˇ ce ve a nyi shiˍ tuˬ loˍ shiˍ mehˍ. Research te teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ k'oˆ le ve teˇ maˇ awˬ hk'aw ngaˬ mawˬ yeˬ leh, the Christian tradition, it says, the Antichrist will come before the end of the world as we know it, so it is good to know some background. A nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ cawˇ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ce mehˍ. Miˬ guiˬ chi maˇ leh shiˍ awˬ yanˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma la leh k'oˆ ce, a nyi Hkriꞈ yaˇ yuˬ cawˇ teˇ maˇ cawˇ yaw, Liꞈ hpu hk'aw liˇ k'oˆ laˬ yaw lehˬ, it's good to know. Shiˍ cawˇ ve pa awˬ lawn liꞈ hk'e sha, nawˬ awˬ lawn liꞈ hk'e sha a meh lo a shiˍ leh, nyi ma hk'aw doˇ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'e lo gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ defense te g'a yaw, nawˬ tawˍ hk'a yaw, nawˬ reject te hk'a yaw, nawˬ tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma nawˬ shiˍ ve pa taw leh, nawˬ maˇ g'a na tuˬ k'oˆ mehˍ. It's good to know now. Leh a meh shiˍ laˬ chi cawˇ yaw lehˬ, hk'e Liꞈ hpu g'aw lehˬ, Liꞈ hpu g'a g'a shu Liꞈ hpu g'aw maˇ ve chi lehˬ, wisdom and knowledge g'a ce mehˍ. Whoever more read the Bible more, you get the wisdom and knowledge. Liꞈ hpu maˇ g'aw chi teˇ hpaˍ maˇ shiˍ-oˬ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, shaˉ Liꞈ hpu g'a g'aw ve shaˉ shiˍ sheˍ, shaˉ Liꞈ hpu g'a g'aw ve shaˉ k'awˇ shiˍ yaw, shaˉ Liꞈ hpu g'a shiˍ g'a g'aw maˇ ve shaˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ g'a yaw-oˬ, Liꞈ hpu g'aw. Nawˬ dawˇ te teˇ hpaˍ leh a nyi patient lehˬ, chaw naˆ leh dawˇ te maˇ ve, dawˇ te hpawˇ ve terminology lehˬ, medical terminology teˇ hpaˍ a nyi maˇ shiˍ dawˇ te shiˍ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ liˇ medical hpawˇ terminology shiˍ ve, a naˍ a htoꞈ cawˇ ve a htoꞈ hpehˇ ve, leh a htoꞈ cawˇ ve a htoꞈ caˇ ve nawˬ liˇ shiˍ pa taw leh, nawˬ aware hpehꞈ shaˉ tiˉ taˍ ve mehˍ. Chi pa taw leh, shiˍ chi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'a shiˍ maˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ sheˍ. Liꞈ hpu g'a shiˍ maˇ ve shaˉ tiˉ haˉ ceh taˍ sheˍ. Be alert te sheˍ, be aware te sheˍ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ warning hpehꞈ ve, G'uiˬsha nawˬ shaˉ tiˉ taˍ ve. Liꞈ hpu g'aw teˇ maˇ Liꞈ hpu g'aw tuˬ a nyi loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ le, Does the teaching recognize Jesus as the Son of God and the only way of salvation? Awˬ k'oˍ ma teˇ maˇ yaꞈ nyi dawˇ ve lehˬ, outline awˬ hk'aw lo awˬ k'oˍ ma teˇ maˇ k'oˆ sheˍ g'aw, Does the teaching recognize Jesus as the Son of God and the only way of salvation? Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ lo shiˍ laˬ cawˇ yaw k'o, oˇ ve hpaˇ oˇ ma nawˬ geh la leh maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hpaˇ nawˬ ma nawˬ leh maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ g'a na g'a law mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hkawˇ yeˬ g'a sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh k'oˆ leh yawˇ maˍ sheˍ daꞈ yaˇ. Leh Bible liˇ oˇ ve contradict, shu sha sheˍ, dawˇ ka sheˍ maˇ cawˬ, yawˇ maˍ sheˍ shu leh, Liꞈ hpu hk'aw maˇ chehˇ ve, nawˬ shiˍ yaˇ oˇ teˇ maˇ g'awˬ is not false prophets lehˬ, maˇ cawˇ sheˍ tcuh kaˍ paˍ mehˆ, maˇ cawˇ sheˍ tcuh kaˍ ma leh, a nyi maˇ cawˇ sheˍ a nyi shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw awˬ lawn ma teˇ maˇ g'awˬ, Does the scripture recognize Jesus as the Son of God and the only way of salvation? Chi teˇ maˇ hk'e ne dawˇ, hk'e ne dawˇ law sheˍ. A nyi shiˍ ve, use God's word to evaluate someone's teaching. Teˇ g'aˇ g'aˇ la leh maˍ e teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yawˇ maˍ sheˍ laˇ nyi, yawˇ leh nawˬ evaluation te leh examination te, examine te, evaluation te sheˍ, yawˇ maˍ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ chehˇ la lehˬ, shawˉ leh ka chehˇ la, Liꞈ hpu awˬ ha ve contradict maˇ te la, Liꞈ hpu ha shawˉ leh ngaˬ hui oˇ ve yaˇ naˍ mehˉ laˬ nawˬ evaluation te sheˍ. Shaˍ tiꞈ taˍ te g'awˇ nyi pehˍ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu a cuˇ leh a nyi awˬ hk'aw lo, if someone say they have a new, la leh maˍ e teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ la ve ve, ngaˬ hk'oˆ na mehˍ tawˇ hkawˇ g'a ve yoˬ leh k'oˆ leh, nawˬ maˍ sheˍ, I have a new words, I have a new encouragement for you. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ yaˇ mehˍ ngaˬ ca hpawˇ leh g'a ve, awˬ suhˉ la ngaˬ g'a ve, nawˬ hk'e te leh piˇ pehˇ hk'e te la leh maˍ law sheˍ. Word of revelation lehˬ, hpeꞈ maˍ sheˍ awˬ ciˉ daꞈ sheˍ awˬ ciˉ, ngaˬ shiˍ ve yoˬ, ngaˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh la leh k'oˆ ve, okay, rest and assure. Okay, shaˉ laꞈ sheˍ hk'e te leh ngawˬ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo evaluation te chaꞈ ngawˬ leh, that is not assured, that is not true. Oˇ ve g'a g'aw e teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ shiˍ a yawˇ k'oˆ sheˍ maˇ cawˇ sheˍ leh, k'o yawˇ k'oˆ sheˍ cawˇ chehˇ leh, a good prophet ve awˬ suhˍ mehˉ ve awˬ piˍ leh, okay, we have Genesis to Revelation, 66 books. G'uiˬsha liˇ hk'e te pehꞈ la sheˍ a nyi ngaˬ, awˬ k'oˍ ma Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ leh Greek tawˇ hkawˇ awˬ k'oˍ ma Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi a baw a leh, 66 books only lehˬ, maˇ heˆ leh nyi ma kaˇ jaw sheˍ awˬ ceuˬ leh ca k'oˆ ve, it is not true ceˇ lehˬ, if it is true, if it is true, it is not new. Cuˬ yawˇ maˍ sheˍ cawˇ ve awˬ suhˍ mehˉ ve awˬ piˍ jaˇ Liꞈ hpu hk'aw cawˇ yawˇ k'oˆ ve. Hk'e maˇ k'oˆ nawˬ yawˇ maˍ e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ kaˇ jaw ceˇ maˍ paˇ leh, kaˇ liˇ maˇ kaˇ jaw leh awˬ suhˍ hpehꞈ ve, rest and assure lehˬ, chaꞈ ngawˬ sheˍ, tehˉ ngawˬ sheˍ, awˬ ceuˬ yawˇ k'oˆ ve cawˇ chehˇ leh maˇ cawˇ la k'oˆ sheˍ, a nyi hk'e leh chaꞈ ngawˬ tehˉ ngawˬ k'oˆ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi ngawˬ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˆ i heh k'oˆ tuˬ yoˬ ceˇ a nyi g'a chaꞈ ngawˬ lawˬ k'oˆ sheˍ. Chaw chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ le leh k'oˆ ve, watch out piˇ mehˍ. Shaˍ tiꞈ taˍ k'oˆ sheˍ, watch out the way lehˬ, false prophet will do. Shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ tcuh kaˍ paˍ mehˆ tcuh kaˍ maˍ laꞈ leh k'oˆ e teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ taˍ. Shaˍ tiꞈ taˍ teˇ maˇ loˍ ve yoˬ lehˬ, yawˇ a nyi g'awˇ nyi pehꞈ sheˍ. Shaˍ tiꞈ taˍ k'oˆ yaw, Pawˇluꞈ yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ le, shaˍ tiꞈ taˍ k'oˆ sheˍ. Yehˇ te tuˬ a htoˇ le, teˇ maˇ mawˬ Saˍtanˍ te laˬ sheˍ awˬ hk'aˇ cuˇ leh te tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍtanˍ te laˬ sheˍ awˬ hk'aˇ cuˇ leh oˇ ve hpaˇ oˇ ve ma te tuˬ a ceˇ. Saˍtanˍ te laˬ sheˍ awˬ hk'aˇ htoˇ le, Saˍtanˍ te laˬ sheˍ awˬ hk'aˇ awˬ k'o ma Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo a yaˇ te mehˆ laiˉ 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 laiˉ. They are not gonna tell the truth. The truth haiˬ te leh maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ yuˬ leh nawˬ a maˍ sheˍ yawˇ geh la viˇ leh to leh maˍ hpiˇ sheˍ awˬ ceuˬ a ve false prophet ve yoˬ. Shiˍ laiˉ maˇ maˍ leh awˬ nuˇ ca k'awꞈ maˍ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, laꞈ leh maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ false prophet ve yoˬ. Aˍdanˍ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo Iˉvaˆ k'ai leh viˇ a mawˬ sheˍ suhˉ ceh chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a yaw, awˬ nuˇ ciˇ shiˍ caˇ hpehꞈ ve awˬ nuˇ caˇ hpehꞈ hk'e maˇ k'oˆ, awˬ bon jehˬ lo suhˉ ceh teˇ maˇ cawˬ sheˍ, ciˇ shiˍ ve taˇ caˇ mehˍ nawˬ. Caˇ liˇ caˇ caˇ, k'ai liˇ k'ai k'ai, vaˇ liˇ taˇ vaˇ leh k'oˆ sheˍ. Yawˇ oˇ ve command te laˇ yaw, ka tiꞈ piˇ a ve. Hk'e le G'uiˬsha hk'e to maˇ k'oˆ ve pa taw leh, a htoꞈ ma ceh maˇ naˍ leh taw leh, Iˉvaˆ yawˇ k'ai ve mehˍ leh, k'ai teˇ yanˇ htaˇ ve yawˇ htaꞈ, is a false prophet. G'uiˬsha nawˬ taˇ k'ai taˇ vaˇ taˇ caˇ leh k'oˆ ve G'uiˬsha hk'aˬ yaˇ te yaw. A moˍ caˇ leh, ciˇ shiˍ ciˇ shiˍ caˇ ve mehˆ hk'a chi hk'e te hpaw leh G'uiˬsha yawˇ te leh cuˇ yiˍ g'a ve vaˇ leh taw leh G'uiˬsha shuˍ e leh, oˇ hk'e ca kaˇ k'oˆ ve yaw, taˇ ca k'awꞈ naˍ sha leh caˇ loˬ. Okay. Yawˇ question te awˬ k'awꞈ ve yawˇ htaꞈ question te ve yoˬ. Yawˇ shaˍ caˇ ve leh, long story leh, yawˇ caˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ le caˇ ve, awˬ hk'oˆ maˇ caˇ ve yaw leh, chi ve yaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, Saˍtanˍ te laˬ sheˍ kanˉ haˉ cuˇ leh, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ca leh kanˉ te kaꞈ sheˍ k'oˆ yaw. Saˍtanˍ chi ve leh tcuh kaˍ paˍ chi ve leh ve, false prophet chi ve tcuh kaˍ paˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ cuˇ leh te tuˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ false prophet chi kanˇ paˆ maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Power and signs and miracles. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ le, yawˇ teˇ maˇ k'oˆ ce, power cawˬ ce kanˇ paˆ. Hiˆ hiˆ naˇ naˇ la ce mehˍ. Yehˬ teˇ g'aˇ ce, nyiˇ maˇ teˇ maˇ g'awˬ signs and wonder, miraculous k'oˆ leh, oˇ yehˬ teˇ maˇ mehˆ teˇ g'aˇ hawˬ, aˬ htoꞈ le yehˬ teˇ maˇ ce, yehˬ teˇ maˇ teˇ maˇ g'awˬ ve a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, suh leh kawˇ te teˇ maˇ yehˬ teˇ maˇ hawˬ. Hk'e le awˬ nu kanˇ paˆ teˇ g'aˇ hawˬ mehˍ. Nawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ k'ai leh, ve Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ, Let my people go k'oˆ yaw. K'ai leh yawˇ deˇ ve mehˍ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ htaꞈ, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ teˇ hpaˍ k'ai piˇ loˬ lo, heh peˍ lo k'ai leh, wilderness awˬ hk'aw lo lehˬ, heh peˍ lo k'ai leh yawˇ htaꞈ G'uiˬsha a kuˬ piˇ tuˬ awˬ pon tawˇ piˇ loˬ. G'uiˬsha tcuh leh yuˬ k'oˆ ce. Oˇ ve jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ hpaˇ stubborn, stubborn, a kuˬ heh ce, stubborn heh, a kuˬ heh ce k'oˆ yaw, maˇ hpehˇ peˬ. Leh G'uiˬsha Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ k'oˆ laˇ ce, nawˬ jawˇmawˇ geh k'ai leh, G'uiˬsha nawˬ geh k'ai piˇ sheˍ leh k'oˆ leh, jawˇmawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon kanˇ paˆ te maˍ leh k'oˆ ve, nawˬ ve jawˇ fiˍ chi ve staff k'oˆ leh, staff chi chi leh, jawˇmawˇ mehˆ hk'aw suhˍ baˆ hkiˇ piˇ mehˍ. Viˇ hpehˇ a lawˬ ve, jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ shaˍ ve laˬ Aˍronˍ leh Moˉseˍ a lehˬ, hk'e k'ai teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ sheˍ a, k'ai teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'e k'oˆ leh, chaw ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ sheˍ ve Moˉseˍ leh Aˍronˍ maˇ shawˉ taˇ yuˬ leh paˇ piˇ teˇ yanˇ htaˇ viˇ hpehˇ ve teˇ meuˇ meuˇ lehˬ, htawˇ gaˇ gaˇ viˇ teˇ ceuˬ ngaˬ caˇ jaˇ-oˬ. Oˇ ne liˇ moˍ lehˬ dawˇ ehˍ te a pa taˍ. Aˬ miˇ te pawˇ ngaˇ piˍ lo, hawˉ mehˍ teˇ hawˉ juˇ hpehˇ ce suh yaw. Hk'e te suh ce ngaˬ hk'e te sheˍ ve hk'e ngaˬ cawˬ tcuh k'oˆ jaˇ mehˍ htaꞈ k'oˆ ve viˇ la ve, a yoˬ, a g'a ciˉ maˇ suh ce ngaˬ htawˇ g'a yuˬ tuˬ ve te leh, viˇ ve ngaˬ g'a kuˇ jaˇ. Oˇ hk'e te viˇ htuˇ htuˇ hpehꞈ leh, ve jawˇmawˇ hpaˇ le, yawˇ le teꞈ maˇ g'a maˇ te oˇ leh, ve saˍ baˍ shiˍ sheˍ, magician, wise person teˇ hpaˍ kuˇ leh, yehˇ ve le gaˬ ba kiˬ ce ve, magician teˇ hpaˍ leh faˍ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve le viˇ hpehꞈ ce mehˍ. Hteˇ maˇ g'a laˇ teˇ g'aˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ hiˉ daꞈ viˇ oˬ mehˍ, Moˉseˍ ve maˇ g'a loˬ ce sho luˇ leh dawˇ ce. Hk'e le yawˇ stubborn hehꞈ ce te-oˬ. Oˇ ve a naˍ teˇ shiˍ ce k'oˆ ve lehˬ, g'aw te ve liˇ maˇ na, hkawehˇ liˇ maˇ na, teˇ pehˍ ve te ve, ve magician leh wise people leh awˬ nu ve sorcerers leh lehˬ hkuˇ teˇ hpaˍ liˇ te g'a ve ce. Hk'e maˇ hk'oˆ a htoꞈ te maˇ g'a le, te g'a le awˬ nu teˇ maˇ g'a leh, awˬ yaˇ paˍ iˍ maˇ e teˇ maˇ yuˬ suh e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ yaˇ paˍ k'awꞈ te tuˬ te maˇ e, jawˇmawˇ te maˇ g'a, Saˍtanˍ te maˇ g'a lehˬ, false prophet te maˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ te maˇ suh leh k'awꞈ te teˇ maˇ, awˬ yaˇ paˍ suh ve leh k'awꞈ te teˇ maˇ yawˇ yehˇ teˇ maˇ yehˇ pa taw leh, teˇ pawˆ lehˬ yehˇ la kuˬ dawˇ leh Moˉseˍ a hpehˇ piˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, hpehˇ piˇ leh teˇ yanˇ k'awꞈ te kiˇ g'a leh teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ tawˆ te leh a yeˬ ngaˇ ce, ngaˬ ve chaw awˬ miˇ le awˬ miˇ le hpehˇ piˇ ve leh k'oˆ te ngaˬ ve kaˇ caˍ maˇ cawˬ hpehꞈ ve leh, taˇ haˉ paiˇ lo ma leh k'oˆ leh teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ ciˇ ve leh, mvuhˇ ciˇ piˇ ce, commando teˇ hpaˍ lehˬ, piˇ jaˇ teˇ hpaˍ g'a ve ce k'o, nyi sheˍ. Hkawˇ pehꞈ nyi taˍ teˇ hpaˍ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ awˬ te miˇ lo ce, uˉ hpawˇ le, laˇ suhˉ laˇ shaˉ yawˇ ve siˉ htawnˍ ve hk'aw yaˇ, uˉ yiˇ ve shaw kaˇ ve mehˍ lehˬ, shawˍ chehˇ chehˇ la ve tawˇ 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 ve, tuˬ nuˇ shaˉ chaw, chaw yaˇ leh teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ piˇ ve shaw htaˇ suh law, dawˇ maˇ tawˆ. Oˇ, desperate hpehꞈ dawˇ maˇ tawˆ. G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ ce, okay, no problem, I'm with you. Nawˬ ve cawˇ feꞈ yuˬ leh mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ ve k'oˆ leh nyi hpawˇ g'awˇ hpehꞈ ve ce. Ai, g'awˇ hpehꞈ leh awˬ k'o ji shehˆ leh yehˇ shaw hk'aˬ tawˆ ve k'o, a nuˇ G'uiˬsha mehˍ ve mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ kuˬ piˇ ce mehˍ. Chi pa taw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ce Saˍtanˍ neˇ haiˬ ve cuˇ leh, yehˇ te ce, power, signs, miraculous, miracle teˇ hpaˍ yehˇ te, luˬ k'ai shiˉ k'ai ve chehˇ ce teˇ hpaˍ liˇ leh beˬ yuˬ sheˍ. Luˬ k'ai shiˉ k'ai ve chehˇ ce, luˬ k'ai shiˉ k'ai chehˇ a shu le, Yeˍsuˆ maˇ yuˬ shaw. Yeˍsuˆ maˇ yuˬ sheˍ, heading to the hell. Mvuhˇ naw oˇ hk'oˆ ve nyi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ maˇ yuˬ leh ve tuˬ yaˇ, luˬ k'ai shiˉ k'ai ve teˇ nyi mehˉ teˇ nyi yawˇ a shaꞈ shuˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw oˇ hk'oˆ k'ai leh g'a kaˇ ve tuˬ, luˬ k'ai shiˉ k'ai chehˇ ce. Oˇ ve teˇ hpaˍ yehˇ liˇ leh beˬ yuˬ sheˍ. False prophet teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ chi kaꞈ teˇ hpaˍ la leh, shaˍ tiꞈ te yaˇ-oˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ beˬ yuˬ ce. Hk'e ve, yehˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ cuˇ leh haˉ ceh piˇ ce. Teˇ pawˆ pawˆ ve nawˬ leh ngaˬ haꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ liˇ la leh beˬ la ce. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yonˍ chehˇ ce. teˇ caꞈ saˍ laˍ la leh biˇ ve, false prophet la leh, กรรมการ teˇ hpaˍ la leh biˇ ve sheˍ, teˇ caꞈ yaˇ teˇ hpaˍ la leh biˇ ve sheˍ, elders people a leh la leh biˇ ve sheˍ, biˇ ve ce mehˍ. Chi ve G'uiˬsha lehˬ signs and wonder and miracles teˇ hpaˍ te g'a ve maˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh false prophet te g'a ve ce. Te g'a ve ce. Awˬ miˇ lehˬ gaˬ ve, the end of time gaˬ leh te ve mehˍ. Lehˬ a nyi shiˍ shiˍ yaˇ, Yeˍsuˆ hpawˇ nawˬ ma g'a la leh kawˆ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw suh ve kawˆ te leh maˇ suh sheˍ teˇ hpaˍ awˬ to miˇ a piˉ k'ai leh, ve awˬ hk'aˇ lo suhˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo lehˬ tribulation k'oˆ ce, tribulation ve gaˬ tuˬ suhˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ a yuˬ la yuˬ g'a kuˬ tawˇ cheˇ ve, Yeˍsuˆ a yuˬ la yuˬ ve awˬ maˇ caꞈ ve sheˍ, maˇ yuˬ leh k'oˆ ve awˬ caꞈ ve a kuˬ maˇ tawˇ cheˇ piˍ piˍ shaˍ shaˍ chehˇ tcuhˉ ve lehˬ, hpehꞈ k'o ka taˇ gaˬ ve mehˍ. Hk'e leh after 7 year gaˬ ve, Saˍtanˍ haꞈ te paˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo miˬ kuˬ awˬ hk'aw lo kiˬ lo k'oˆ ce. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ la leh g'oˇ peˬ chi miˬ jiˇ caˇ-oˬ. Chaw hk'oˆ chaw htaˇ maˇ ca a miˇ htaˇ Aˍdanˍ ve a htaˇ Eˇdenˍ hk'oˆ hk'a kaꞈ hpaˍ te. Hk'e ve after ve miˬ kuˬ hk'aw geh a leh te paˇ hkawˇ ve g'a yuˬ tawˆ e teˇ yanˇ htaˇ ve, a mehˍ keh liˇ sha jaˇ ve ce biˇ lo le. Awˬ miˇ lehˬ gaˬ ve sha te sha le. Hk'e false prophet lehˬ G'uiˬsha maˇ g'a hiˉ te a tuˬ awˬ miˇ lehˬ gaˬ ve. Hk'e le false prophet G'uiˬsha maˇ g'a, G'uiˬsha g'a ve. Hk'e le kanˇ mvuhˇ naw chi miˬ guiˬ chi ve tawˇ hk'aˇ liꞈ k'oˆ ve lehˬ, ashes hpehꞈ ce, hkawˇ leh shaw hpehꞈ ce, teˇ chaw maˇ cawˬ hpehꞈ yaw yaˇ. Gaˬ tuˬ a nyi, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ g'aw maˇ heˆ ve a nyi la leh, beˬ yuˬ heˍ yuˬ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi paˇ cawˇ mehˍ. Do not will come, but already have gone to the world. A meh laˇ lo k'oˆ meh meh, a meh lo a miˬ guiˬ chi lo hk'aˬ teˇ chi te ve teˇ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu k'oˆ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ leh, it's already gone to the world. Ve ve shiˍ-oˬ k'oˆ ce la. Cawˬ teˇ Yoˇhanˬ leh awˇ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw k'oˆ ce, teˇ Yoˇhanˬ awˇ teˇ awˬ k'oˆ ce, beloved k'oˆ ce, haꞈ shiˍ chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ce. Yoˇhanˬ k'oˆ laˇ ce leh, beloved k'oˆ ce, believe not everything, every spirit, but test the spirit whether they are of God, because false prophets have gone out into the world. Haꞈ shiˍ chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ce leh, every spirit leh, awˬ ha teˇ hpaˍ, chaw kaˍ paˍ chaw kaˍ ma teˇ hpaˍ oˇ maˇ g'a leh nuˇ geh laˇ teˇ yanˇ htaˇ, every spirit nawˬ taˇ yonˍ mehˍ k'oˆ ce mehˍ. Testing g'awˇ sheˍ, chaꞈ g'awˇ sheˍ lehˬ, daꞈ sheˍ, chaw kaˍ paˍ la daꞈ sheˍ spirit la k'oˆ sheˍ, chaꞈ g'awˇ sheˍ k'oˆ ce. Awˬ lawn ve suhˍ k'oˆ a sheˍ teˇ maˇ k'awꞈ cawˬ cawˬ, because the false prophet have gone out into the world ce. Chaw kaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ chaw kaˍ paˍ miˬguiˬ shiˍ htaˇ lo ve-oˬ k'oˆ sheˍ. Be careful. Shaˍ tiꞈ taˍ g'awˆ lehˬ, be careful. Miˬguiˬ shiˍ htaˇ lo hk'aˬ tiˉ chi te lo ve ce, every corners, every highways, every direction lehˬ, every houses, every community, all 50 states, all around the world, South Africa, North Africa lehˬ, Europe, Middle East, South Asia lehˬ, hk'aˬ lo chi te lo ve lo ve k'oˆ ce mehˍ. ไปแล้ว ไปทุกๆ บ่อนแล้ว ไปทุกๆ บ่อนแล้ว False prophet k'oˆ maˇ g'a leh, ไปทุกๆ บ่อนแล้ว lehˬ, oˇ hk'e leh shiˍ yaw, ไปทุกๆ บ่อนแล้ว lehˬ, ve ve awˬ ceˇ, a nyi community k'oˆ laˇ lo mehˍ. Bon yehˬ k'oˆ laˇ, Vaˬ shehˉ leh Laˇ hu Baptist Church awˬ k'oˆ laˇ, hk'aˬ lo le ve yaw, ไปแล้ว ไปทุกๆ บ่อนแล้ว A shu naˬ teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ a paˆ thank you. Teˇ g'aˇ g'aˇ leh shiˍ chehˇ. Awˬ maˇ heˆ shiˍ jaˇ ve a le. OK, chi pa taw leh a nyi shaˍ tiꞈ taˍ lehˬ, every corner sheˍ around the world lehˬ, ve-oˬ k'oˆ ce lehˬ, proper teaching must agree that Jesus Christ is God's unique Son. Yehˬ maˬ shiˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aˇ g'awˬ, yehˬ maˬ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ lehˬ unique Son. Awˬ nu ve Yaˇ hpu maˇ shawˍ mehˍ, yehˬ different mehˍ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu mehˍ tehꞈ k'oˆ a maˍ law. America laˇ ve, a nu ve 50 state alone awˬ hk'aw lo le 10,000 ce. Awˬ nu ve other denomination believe Yeˍsuˆ a maˇ yonˍ ce, Yeˍsuˆ a G'uiˬsha Yaˇ hpu yaˇ-oˬ leh maˇ yonˍ heˆ ce, chaꞈ g'awˇ yaˇ htaˇ 10,000 cawˬ ce. Oˇ ve awˬ lehˬ false prophet mehˍ. False prophet yaw. False prophet hpehꞈ ce. Oˇ ve haꞈ a htoꞈ k'oˆ le ve, cult chi k'oˆ yaw, cult chi k'oˆ yaw, CULTS, oˇ ve awˬ cult chi k'oˆ ce awˬ, Yeˍsuˆ a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yaˇ-oˬ leh maˍ kuˉ sheˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˍ piˇ jaˇ sheˍ, the great teacher k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha awˉ lawˉ ma te hpanˍ sheˍ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, htaiˍ hkawˇ sheˍ suh leh kawˇ te kuˆ maˇ hkanˍ sheˍ. Shaˍ hkiˆ maˇ hkanˍ sheˍ ve, Kaˇlaˇ miˇ awˬ hk'aw lo le, 10,000 ceˇ a lonˉ. Hk'e miˬguiˬ chi htaˇ hk'oˆ tawˆ hpehꞈ naˍ maˇ sheˍ leh, hk'oˆ maˇ ca cawˬ naˍ, false prophet lehˬ, hk'oˆ a kiˍ liˇ a k'awˇ e leh, hk'e tawˆ la ve leh, a ceh g'a tawˍ daˇ, g'a tawˍ daˇ tuˬ awˬ pon a nyi Liꞈ hpu a g'aw sheˍ. Shu kuˇ sheh leh liˇ taˇ na hk'e maˇ ceh. Nawˬ naˍ mawˬ saˍ laꞈ kuˇ sheh leh liˇ hk'e maˇ na gaˇ teˇ chaw mehˆ htaꞈ nawˬ Liꞈ hpu g'aw sheˍ. Ngaˬ hk'oˆ toˆ nawˬ toˆ te leh, hk'e maˇ hk'oˆ hk'oˆ toˆ maˇ toˆ te leh, saˍ laꞈ kuˇ iˉ cawˇ shehˆ awˬ yaˇ awˬ Liꞈ hpu k'awꞈ cawˬ leh toˆ ve, okay, thank you very much. Maˇ hk'oˆ hk'oˆ toˆ nawˬ toˆ te ve, Liꞈ hpu g'aw ngawˬ. We have a English Bible, Lahu Bible, or you can research leh, or you can ask pastor, Sequoia Pastor Association leh. Naˍ, naˍ paˍ cawˬ, nawˬ keh, shiˍ sheˍ nawˬ keh Liꞈ hpu awˬ maˇ heˆ chaw cawˬ bawˬ naˍ ngawˬ. Nawˬ dawˇ leh nawˬ te sheˍ lehˬ, question cawˬ la liˇ maˇ na lehˬ, naˍ ngawˬ tuˬ cawˬ maˇ na hk'e te. Nawˬ ceˇ caꞈ saˍ laꞈ na tuˬ cawˬ ve ceˇ caꞈ saˍ laꞈ na, ngaˬ maˇ shiˍ awˬ, maˇ shiˍ ve ngaˬ a caˇ na yaw. A caˇ yawˇ maˇ shiˍ ve yawˇ awˬ miˇ miˇ na yaw. Hk'e k'o ngaˬ shiˍ ve Liꞈ hpu ngawˬ leh ngaˬ nyi hehˆ k'oˆ a yaw leh, chi pa taw, miˬ ve hk'aw awˬ hk'aw lo a nyi taˇ geh ve lehˬ, recognize him just a great teacher ceˇ mehˍ. Yeˍsuˆ a maˍ shiˍ hpaˇ daꞈ jaˇ sheˍ leh k'oˆ yaw. Oˇ hk'e le Yeˍsuˆ ceˇ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ a nyi ngawˬ te htaˇ, Luˉkaꞈ 1 maˇ te leh 35 maˇ, Luke 1, chapter 1 verse 25 k'oˆ ce, the Son of God ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ yaw mehˍ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Maꞈhtehˍ 1:10 maˇ te leh 11 k'oˆ le, Jesus the Son of Man k'oˆ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu liˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve yaˇ liˇ hpehꞈ laˇ ve, a nyi ve miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ yaˇ liˇ hpehꞈ ce. Miˬguiˬ chaw chaw teˇ g'aˇ g'aˇ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ve the Son of Man maˇ heˆ awˬ, the Son of God leh liˇ maˇ cawˇ heˆ ce. Yawˇ mawˇ geh la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ yaˇ leh chaw yaˇ paˇ yaˇ geh paw a ce, the Son of Man, shaˍ hkiˆ nyiˇ maˇ g'a hkanˍ law ce. Liꞈ hpu k'oˆ ce. Oˇ hk'e ve lehˬ, true prophet mehˍ. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ leh, awˬ nuˇ a ca kaˇ k'oˆ ve false prophet. Awˬ lawn Liꞈ hpu k'awꞈ hk'e ne k'oˆ laˇ ce, Luˉkaꞈ 1:35 leh Maꞈhtehˍ 10 leh 11 maˇ awˬ hk'aw lo bawˇ laˇ ce, awˬ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ lehˬ, a nyi ngawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi testing awˬ, awˬ hk'e ve k'oˆ tuˬ sheˍ laˇ, maˇ k'oˆ tuˬ sheˍ laˇ k'oˆ ce lehˬ, chaw nyiˇ maˇ awˬ hk'aw k'oˆ ce, does the teaching agree with scripture? Tcuh yaˇ liˇ 17 maˇ leh 11 maˇ awˬ hk'aw k'oˆ ce, they search the scripture day after day to check Paul and Silas to see if they were really teaching the truth. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ maˇ ha leh k'o hk'oˆ maˍ e te htaˇ, g'a kaˇ e chaw teˇ hpaˍ yehˇ bon maˍ tuˬ cawˇ la maˇ cawˇ la k'oˆ yaˇ, yehˇ na gaˇ leh a ciˉ k'oˆ e hk'a gaˬ, Liꞈ hpu hawˍ la maˇ hawˍ la a ciˉ k'oˆ yaˇ, cawˇ na maˇ cawˇ la leh, they search the scripture day and after day. Lehˬ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ maˇ k'oˆ te cawˇ la maˇ cawˇ, yawˇ teˇ nyi pehˇ teˇ nyi yehˇ g'aˆ htaꞈ ngawˬ g'aˆ na ngawˬ ce, yawˇ k'oˆ tuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw hawˍ la maˇ hawˍ la. Chi pa taw mehˆ a ciˉ g'a k'oˆ ce, ngaˬ maˍ shehˍ le nyi, hawˍ na maˇ hawˍ na le taˇ ve, hk'e ne research te leh k'oˆ ve lehˬ, don't simply take pastor or teacher's word as a gospel without examining it. Saˍ laꞈ k'oˆ ce leh awˬ nawˇ ve, Sunday school teacher leh awˬ nawˇ ve teˇ caꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ce, chaꞈ g'awˇ yaw k'aw, na cawˇ ve maˇ na cawˇ ve nawˬ question cawˇ ve, kick back te leh, k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh ve leh awˬ hk'aˇ cawˇ yaw k'o, a shaꞈ k'awꞈ te k'ai ve, hk'aw shiˍ yaˇ leh false prophet awˬ hk'aw lo a nyi maˇ geh sheˍ, maˇ geh hpehꞈ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a shiˍ yaˇ. If you hear and you never heard it before, search and search. Nawˬ kaˇ awˬ kaˇ, hk'e maˇ kaˇ miˬ htaˇ maˇ kaˇ jaw maˇ taˇ kawˇ ce, search, search, read the Bible, read the Bible and search. You will know the truth. The truth will set you free k'oˆ yaˇ. Cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ shiˍ yaˇ, cawˇ sheˍ ve nawˬ ha yuˬ k'oˆ a law mehˍ. Maˇ heˆ ve, nawˬ doubt hpehꞈ sheˍ, nawˬ confuse hpehꞈ sheˍ, nyi ma awˬ hk'aw lo taˍ laˬ ve, you never learn, you never save. Maˇ heˆ, heˆ sheˍ jaw maˇ cawˬ a leh, a shaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Awˬ lawn ve teˇ maˇ cawˇ sheˍ a nyi sheˍ leh a shaꞈ te te yanˇ htaˇ, you will be saved leh, g'a k'oˆ yaˇ k'oˆ sheˍ ve yoˬ. mvuhˇ naw ma a nyi g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ lehˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ laˬ le. Shehˆ lehˉ awˬ hk'aw lo, if miracles are involved, do they bring glory to God or to someone else? I hehˉ miracle teˇ g'aˇ heˆ leh, anˇ tuˬ kanˇ paˆ teˇ g'aˇ sheˍ, power teˇ g'aˇ sheˍ, power leh kanˇ paˆ ve yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ laˬ. It glorify to God or by himself or by someone else. Chi teˇ maˇ leh a yeˇ sheˍ mehˍ. Yawˇ miracle leh power teˇ g'aˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ laˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve maˇ heˆ ve, yawˇ hk'aˇ k'oˆ ma tanˬ yeˬ laˇ. Mehˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tanˬ yeˬ laˇ. That's false prophets. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hto teˇ ceuˬ hk'a te taˇ yeˬ leh leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tanˬ yeˬ law. Nawˬ teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh nawˬ leh nawˬ credit maˇ g'a-oˬ. You don't get any credit whatever you do. God is the one who get all the credits. A nyi maˇ g'a-oˬ mehˍ. A nyi-oˬ, yawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ sheˍ sheˍ awˬ leh a nyi credit maˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha leh credit chaw g'a sheˍ yaˇ. Nawˬ shu maˇ awˬ ca miˇ ve, shu maˇ awˬ miˇ k'oˆ leh kanˉ ca te ve, nawˬ hk'a te g'a laˬ sheˍ, nawˬ g'a laˬ k'o maˇ g'a. Nawˬ tawˇ e te htaˇ, awˬ puˍ awˬ pi shawˍ yuˬ sheˍ mehˍ. G'a nyi liˇ ehˉ hpehꞈ ve lehˬ, g'a nyi liˇ ce le ce le shawˍ yuˬ awˬ puˍ awˬ pi leh, yawˇ leh awˬ miˇ ma leh ve ce. Nawˬ credit te cawˬ ma hk'e maˇ k'oˆ, awˬ puˍ awˬ pi nyi ma daˇ ve lawˬ viˉ sheˍ lehˬ, ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ yehˬ kaꞈ taˍ ngaˬ ve lawˬ viˉ sheˍ hk'e awˬ hpehꞈ. Hk'e maˇ k'oˆ, basically a nyi culture lehˬ, kuˬ maˇ heˆ ve leh paˇ hpeˇ neˇ ve awˬ puˍ awˬ pi shawˍ yuˬ sheˍ yaˇ. A nyi kanˉ te ce le a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi kanˉ te chaw teˇ maˬ g'a sheˍ nawˬ, chaw teˇ g'aˇ kanˉ tuˬ g'a sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ a sheˍ, sho ve nyi hpehꞈ sheˍ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve caˇ laˇ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon leh g'a tuˬ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ cuˇ caˇ leh G'uiˬsha pon kanˉ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ha sheˍ awˬ hk'aw lo te kaꞈ sheˍ nawˬ ha g'awˬ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ nawˬ lo k'a hpehꞈ sheˍ teˇ maˇ leh cawˬ yaˇ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'a yaˇ-oˬ. Chi pa taw, a nyi shu la leh bon maˍ e teˇ yanˇ htaˇ, miracle yawˇ teˇ maˬ sheˍ, power teˇ maˬ sheˍ awˬ ceuˬ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tanˬ chehˇ laˇ. Mehˆ yawˇ hk'aˇ k'oˆ maˇ ca, mehˆ leh chaw teˇ g'aˇ tanˬ chehˇ laˇ. Chi hpaˇ chi ma pa taw, it's wrong. Awˬ ceuˬ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mehˆ ve mvuhˇ naw ma maˇ g'a k'oˆ sheˍ. Everything we do, do for the glory of God. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a te yaˇ leh, G'uiˬsha nyi a awˬ bon naˆ tuˬ a nyi dawˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 13 15 k'oˆ ce, Four false messiahs and false prophets will rise up and great miraculous signs and wonders, so as to deceive, if possible, even God's chosen one. Yawˇ k'oˆ ce, Maꞈhtehˍ 13 15 k'oˆ ce, false messiah lehˬ, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ taˇ pehˇ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh laˇ sheˍ, mehˆ ve ngaˬ lehˬ tcuh kaˍ paˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh laˇ sheˍ, miˬguiˬ shehˍ rise up hk'a pehꞈ laˇ sheˍ. Not only one. Rise up hk'a pehꞈ laˇ sheˍ. Hk'e te yawˇ kanˇ paˍ teˇ maˬ sheˍ, sign and wonder and miraculous teˇ maˬ sheˍ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ teˇ maˬ sheˍ leh chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ heˍ yuˇ beˆ yuˇ sheˍ. Heˍ yuˇ beˆ ve maˇ te, even God's chosen one, G'uiˬsha liˇ vaˬ chaw liˇ heˍ yuˇ beˆ yuˇ a yaˇ chi ngaˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha liˇ vaˬ shu le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ. Ngaˬ ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te leh, the shepherd te tuˬ kehˉ nehˇ hoˉ tuˬ awˬ pon yawˇ ngaˬ cawˬ shaˍ, ngaˬ viˉ ngaˬ kanˉ te lawˬ, until I retire. Nyi hehnˇ G'uiˬsha beˆ, G'uiˬsha sheˍ leh nyi hehnˇ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ kehˉ nehˇ hpehꞈ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha geh laˇ sheˍ. Nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ le, nyi hehnˇ ve position cawˬ sheˍ mehˍ. Nyi hehnˇ ve position awˬ, nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh bon yehˬ cawˇ yehˬ laˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, leaders teˇ hpaˍ position a shu ve hk'a ve cawˬ. Uˇ ve teˇ hpaˍ le peꞈ maˍ g'aˇ awˬ maˇ lehˬ, ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ hpehꞈ yehˬ pa taw, ngaˬ lehˬ กรรมการ hpehꞈ yehˬ pa taw, ngaˬ lehˬ all kind of director hpehꞈ yehˬ pa taw, ngaˬ beˬ maˍ meh ce, uˇ ve teˇ hpaˍ laˇ ve shaˉ tiˉ maˇ taˍ ve chaw k'oˆ ce, even God's chosen one k'oˆ yaˇ. G'uiˬsha liˇ vaˬ teˇ hpaˍ ve g'a law k'oˆ meh, shaˉ tiˉ taˍ law taˇ g'a ve law. Ciˉ shaˍ shaˍ laꞈ g'a leh awˬ kaˍ awˬ ve กรรมการ awˬ hoˉ naˇ g'a ve ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ shaˉ paiˇ beuꞈ happy lehˬ, happy. Ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ กรรมการ teˇ hpaˍ bon geh ce shehˉ chi naˬ te leh geh taw ve nyi, ciˉ cawˬ shaˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ ce meh. Okay, k'oˆ ve, yaꞈ nyi maˇ geh ce meh, bon geh ce le. A ceh k'oˆ jaˇ leh ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ na leh awˬ mvuhˇ na ce maˇ geh ce, one week stop te ce. Okay ve hpehꞈ-oˬ. ไปแล้ว ไปแคมป์แล้ว แคมปิ้งแล้ว ไปลิทาโฮแล้ว ไป Three River แล้ว ไป Five Flags แล้ว ไป แนบ แล้ว Ha lehˬ sheˍ lehˬ, nyi bon lawˬ-e g'awˇ ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ awˬ g'awˇ na teˇ hpaˍ director te leh position gu ve pa, mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ hoˉ a taˍ nu ve lehˬ, Saˍtanˍ kuˉ ceh ve mvuhˇ liˇ laˇ ve mvuhˇ chi awˉ k'awꞈ yuˬ ve ce. Awˬ hteꞈ yehˬ mvuhˇ laˬ suhˉ te mvuhˇ chi awˉ k'awꞈ yuˬ ce. Hk'e ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ awˬ mvuhˇ chi k'oˆ meh ngaˬ ca te ne ne lehˬ, the shortest one. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ kanˉ hpehꞈ ve pa taw yawˇ ngaˬ ha mvuhˇ g'uˇ sheˍ law. Ngaˬ ha awˉ k'awꞈ yuˬ tuˬ lehˬ, ngaˬ awˉ k'awꞈ la hteꞈ tuˬ false prophet teˇ hpaˍ lehˬ, chi pa taw a nyi biˇ sheˍ lo sheˍ gaˬ tuˬ ce, yawˇ liˇ lawˬ e chaw teˇ hpaˍ htaˇ gaˬ, even God chosen one. See, I have warned you, ce meh. Pawˇluꞈ k'oˆ sheˍ, ngaˬ nawˬ warn tuˬ le ce. Remember, God is not the only one who can do miracles. Antichrist will deceive many with his miraculous wonders. G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh kanˇ paˍ hiˉ naˉ te g'a meh ve, Saˍtanˍ leh false prophet teˇ hpaˍ le, i heh le te g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ sheˍ. Jesus Christ and does not, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu shu sha sha te yawˇ maˍ piˇ sheˍ, taˇ shu sha ve suhˉ leh maˍ sheˍ ve cawˇ ve yoˬ. A nyi le, ngawˬ leh research te leh cawˇ ve, hiˉ nyi ma cawˇ ve hk'aw peˇ kaꞈ ve awˬ leh awˬ miˇ leh k'oˆ sheˍ, if the teaching widely accepted by the world at large, yawˇ maˍ sheˍ ce chi ve nawˬ kaˇ ce ce, miˬguiˬ chi htaˇ lo k'ai leh maˍ sheˍ ce, shu haꞈ yuˬ chehˇ law laˬ. Teˇ maˬ le g'a chaꞈ law. Nawˬ geh leh laˇ leh maˍ leh shu chehˇ lo gaˇ ve, shu maˇ na yuˬ, shu chehˇ lo gaˇ ve teˇ hkiˉ te, uˉ lo gaˇ ve teˇ hkiˉ te, nawˬ ve naˍ paw nyiˇ a nawˬ sheˍ, nawˬ ve lehˬ mehˇ ve awˬ nuˇ hk'a pehꞈ nawˬ sheˍ. Yawˇ a sha teˇ chehˇ chi k'awꞈ la nyi g'a na laˬ ngawˬ law. Oˇ chi hpaˇ chi ma ngaˬ hehˉ geh laˇ leh nyi hk'e leh kaˇ k'oˆ te hk'e maˇ k'oˆ, awˬ nuˇ awˬ ve ngaˬ kaˇ laˬ sheˍ, yawˇ G'uiˬsha hk'aw lo maˇ chehˇ ce ma. Yawˇ bon yehˬ cawˇ yehˬ teˇ maˇ yiˇ ce ma. Yawˇ shu naˍ ce teˇ maˇ ga viˇ ce ma. Chi hk'e leh hk'e leh siˉ nyi liˇ kaˇ tuˬ ce ma. Bon yehˬ lo maˇ laˬ. Hk'e te bon yehˬ hk'oˆ ve, ngaˬ maˍ shehˍ hpaˇ leh k'oˆ leh, ngaˬ hk'awˇ leh kaˇ tuˬ k'oˆ te ve, okay, no, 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 okay. Shu nawˬ nawˬ k'o maˍ ce leh nawˬ liˇ kaˇ chehˇ pa taw leh, awˬ nuˇ leh yawˇ haꞈ chiˇ mvuh chehˇ, yawˇ haꞈ taˍ iˍ chehˇ, yawˇ bon hk'oˆ te ce le, Hkriꞈ yaˇ liˇ laiˬ g'aˇ kaˇ tuˬ chehˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, kanˉ liˇ te chehˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ shu le, k'oˆ hk'e ve, daꞈ yaꞈ hk'e mvuhˇ hkawˇ nawˬ geh ca k'oˆ tuˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ yoˬ k'oˆ sheˍ meh. Teˇ yawˇ haꞈ oˇ leh hk'aw maˇ k'oˆ k'oˆ ce, but we belong to God. That is why those who God listen to us. If they do not belong to God, they do not listen to you. A nyi maˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ, a nyi G'uiˬsha haꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lo hk'aw chehˇ chehˇ ve, a nyi maˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ shu liˇ na yuˬ ce meh. Hk'e miˇ a nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ce, maˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ shu liˇ maˇ na yuˬ le ce. That is the first sign that he or she, the false prophet or a good prophet. Daꞈ shiˍ tcuh kaˍ paˍ laˇ, maˇ daꞈ shiˍ tcuh kaˍ paˍ laˇ, leh k'oˆ ce a nyi awˬ pon g'a shiˍ hpehꞈ ce leh k'oˆ ce. This is how we know if someone has the spirit of truth or the spirit of deception. Chi pa taw a nyi a ce, uˇ ve hpaˇ uˇ ma k'o the spirit of truth. Cawˇ ce, awˬ ha hpu cawˇ ce, daꞈ kehˬ chaw hpu sheh k'ai chehˇ ce, laꞈ maˇ shiˍ k'ai leh k'oˆ ce, uˇ ve a nawˬ awˬ pon shiˍ hpehꞈ ce. Leh maˇ heˆ leh yawˇ lehˬ, beˬ lonˉ tuˬ ce, shu a ca kuˇ ca hk'ai leh chaw heˍ yuˬ biˇ tuˬ ce la ve, uˇ ve a awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ ce k'oˆ yoˬ. Chi ve teˇ Yoˇhanˬ awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo a nyi ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ meh. The more, k'oˆ sha, Liꞈ hpu hk'e leh heˆ k'oˆ yaꞈ nyi k'awꞈ k'oˆ laˇ ce law. The more you study the Bible, more quickly identify the false prophet not real. Fake ve, nawˬ Liꞈ hpu g'a hiˉ maˇ ve, nawˬ teˇ yanˇ shaˉ leh shiˍ a ce, chi hpaˇ k'oˆ tuˬ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ. Daꞈ kehˬ shiˍ awˬ hpu shiˍ kuˇ leh te tuˬ yaˇ meh leh, yawˇ false prophet leh maˇ hteˇ maˇ cuˇ tcuh kaˍ paˍ laˇ k'oˆ yaˇ, nawˬ shiˍ hpehꞈ ce. Teˇ taˇ shaˉ leh meh, quickly identify k'oˆ yaˇ, quickly identify lehˬ, the blink of the eyes meh, mehˆ teˇ htaˇ leh nawˬ shiˍ a ce, yawˇ k'oˆ tuˬ hpehꞈ na ve lehˬ. Chi pa Liꞈ hpu hiˉ teˇ maˬ le, a yiˇ yaˇ teˇ maˬ hpehꞈ ce yaˇ. And remember, the spirit who live in you is greater than the spirit who live in this world. Nawˬ geh daꞈ kehˬ chaw hpu sheh k'ai chehˇ ce chi ve lehˬ, liꞈ leh false prophet geh sheh k'ai chehˇ ce awˬ ha hpu mehˆ ve awˬ ha, uˇ ve keh, liꞈ leh is a lot greater than k'oˆ ce meh. Daꞈ jaˇ ce kanˇ paˆ jaˇ, liꞈ leh henˇ jaˇ k'oˆ ce. Nyi ma cawˬ ce leh the spirit, the spirit G'uiˬsha geh la ce leh, the spirit ve cuˬ miˬguiˬ htaꞈ chehˇ ce, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve spirit ve keh chaˇ chaˇ henˇ jaˇ-oˬ ce. Miˬguiˬ htaꞈ lo spirit lehˬ, devils, evils, lehˬ false prophet teˇ hpaˍ yaˇ, i heˆ ve awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve awˬ yawˇ kuˉ laꞈ heh maˇ te sheˍ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ kuˉ laꞈ heh maˇ te sheˍ. A ciˉ g'a k'oˆ ve lehˬ, say, do what I do, do what I say k'oˆ ve, don't do what I do k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ maˇ g'a miˇ saˍ laꞈ ma liˇ kawˆ paˆ, thank you. Daꞈ jaˇ mehˍ tawˇ hkawˇ jaˇ. Oˇ ve teˇ maˇ daꞈ shu ve yoˬ. Nawˬ hkawˇ tawˇ kuˉ laꞈ le nawˬ acting teˇ maˇ ve, it's nada, it's nothing. It's nawˬ g'a te g'a lawˬ nyi mawˬ maˬ. Kuˉ yaˇ k'o te g'a te g'a sheˍ hk'a shuˍ, kuˉ le g'a kuˉ g'a lawˬ. Teˇ awˬ te g'a sheˍ kuˉ yaˇ, kuˉ jaˇ le ve. Oh no. G'uiˬsha k'oˆ taˇ k'oˆ k'oˆ yehˬ. Don't be scared k'oˆ yoˬ. Awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ chehˇ-oˬ, yawˇ nawˬ ha hk'aˇ, nawˬ ha ha tuˉ pehˍ lawˬ k'oˆ yoˬ. Teˇ kuˉ k'oˆ ceh kaꞈ te htaˇ k'awꞈ leh te maˇ g'a maˇ te, maˇ cawˇ sheˍ. Kuˉ g'a sheˍ kaꞈ te g'a te g'a sheˍ g'a kuˉ g'a lawˬ nyi mawˬ maˬ. Tawˇ shawˍ g'a te g'a lawˬ k'oˆ yoˬ. False prophet taˍ laˇ ve nawˬ geh lehˬ, are there any false prophet today? Yaˇ nyi awˬ hk'aw lo false prophet cawˬ chehˇ laˇ? Awˬ hteˇ maˇ cawˬ leh, Maꞈhtehˍ 7 maˇ te 15 maˇ k'oˆ ve, outside lehˬ, false prophet law ma outside g'awˬ awˬ pa hpawˇ g'awˬ kehˉ nehˉ ve awˬ geh tcuh ve k'oˆ sheˍ. Awˬ hk'aw hpawˇ kehˉ nehˉ maˇ tcuh, awˬ hk'aw hpawˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ kehˉ nehˉ tcuh awˬ hk'aw hpawˇ ve wolf lehˬ, hpiˇ baˬ oˇ heh peuˬ chehˇ yaˇ. A htoꞈ le ve, heh hpiˇ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ kehˉ nehˉ hkawˇ laˬ nawˬ a nyi shiˍ yaˇ lehˬ, oˇ chi hpaˇ Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ. Okay, welcome, welcome to my church. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw hpawˇ nawˬ maˇ shiˍ, awˬ hk'aw hpawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ yawˇ ve wolf awˬ geh hkawˇ laˬ. Chi mehˍ a ciˉ k'oˆ tehꞈ, oˇ laˬ leh maˇ te lawˬ k'oˆ sheˍ. Oˇ ve ve wolf, oˇ ve ve false prophet ve, awˬ htaꞈ hpawˇ leh taˇ ngawˬ leh awˬ hk'aw hpawˇ le ngawˬ sheˍ. Awˬ hk'aw hpawˇ yawˇ te tawˆ e law. Yawˇ awˬ hk'aw hpawˇ cawˬ la ve maˇ tawˆ maˇ te, yawˇ ve sign, yawˇ ve tiꞈ yawˇ hk'aˇ tawˆ ve law. Apple shiˍ ve apple ceh nawˬ, apple ceh ve apple shiˍ nawˬ sheˍ, orange ceh ve orange shiˍ nawˬ sheˍ lehˬ, a kuˉ ceh ve a kuˉ shiˍ nawˬ sheˍ. Yawˇ te uˉ laˬ lehˬ, nawˬ taˇ yawˇ te shiˉ te ve, it's false, false prophet ve. Chi ve Maꞈhtehˍ 7 maˇ te 15 maˇ awˬ hk'aw lo bon laˬ ve a nyi ngawˬ e te htaˇ lehˬ, watch out the way, they said, yawˇ k'oˆ sheˍ shaˍ tiꞈ taˍ k'oˆ yaw. They lead people away from Christ. Yehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ shiˍ k'ai, yawˇ k'oˆ maˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai tuˬ yaˇ, away from Christ lehˬ, Yeˍsuˆ geh shiˍ la la htaˇ htaˇ le Yeˍsuˆ geh maˇ shiˍ k'ai law ce. Chi ve awˬ lehˬ, oˉ k'oˍ htaˇ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ Aˍdanˍ Iˉvaˆ geh tawˆ sheˍ mehˍ. False prophet chi ve lehˬ, Aˍdanˍ Iˉvaˆ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo tawˆ sheˍ yaw lehˬ, false prophet k'oˆ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ sheˍ, beˇ kiˇ teˇ hpaˍ ve sheˍ, awˬ lo good prophet maˇ piˇ daˇ awˬ hk'e maˇ ceh, a laˇ hk'a shuˍ a laˇ tawˇ shuˍ, hk'e maˇ k'oˆ, oˇ tawˆ sheˍ te tawˆ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaw lehˬ ve awˬ lehˬ, beast maˇ k'oˆ yaw, otherwise you could lost your soul. Shaˍ tiꞈ taˍ maˇ heˆ ve, nawˬ ve co ha g'a shuˍ lo mehˍ k'oˆ ce. Co ha g'a shuˍ lo mehˍ ce. Co ha maˇ shuˍ gaˇ leh, co ha maˇ shuˍ gaˇ. Yaꞈ nyi a nyi yaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, warning tehꞈ ce, false prophet leh good prophet chi ve ha a nyi shaˍ tuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon, what is the difference? A nyi shiˍ awˬ lehˬ, pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon chi mawˬ shiˍ oˬ lehˬ, G'uiˬsha tcuh laˬ sheˍ, awˬ yanˇ chi ve awˬ miˇ lehˬ, teˇ hkehˇ teˇ gaˇ naˍ maˇ shiˍ leh, maˇ k'oˆ, tawˇ chi ve a hk'e yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, loud and clear hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a nyi kaˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tcuh laˬ pa taw, g'a maˍ nyi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon chi mawˬ shiˍ oˬ. Nyi a liˇ g'a chehˇ tuˬ yaw, nyi a liˇ yaꞈ nyi laˇ gaˇ ve pa taw, yaˇ pehˉ saˍ laˍ ma yawˇ bon hkawˇ maˍ sheˍ mehˍ. Hk'e yaˇ pehˉ kawˆ laˇ ve lehˬ, yaˇ hk'e ve next week kawˆ laˇ, kawˆ laˇ ceh next week leh mehˍ a htaꞈ htaˇ mehˍ ve a mawˬ false prophet laˬ ve maˇ laˇ. Yaꞈ nyi chi teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve, sheh shaˍ miˬ shaˍ ve lehˬ, next week yaꞈ nyi g'a mawˬ daꞈ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve, maˇ mawˬ daꞈ teˇ hpaˍ liˇ nyi invite te ve, invitation te ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yehˬ g'a tuˬ awˬ pon yaˇ hpu g'a yaˇ, awˬ bon yaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon chi mawˬ shiˍ yaˇ, awˬ bon yaˇ nyi naˍ ve pa taw.